Hello, welcome back to Timimate application. I'm glad to see you again. I'm Teacher Nana. Today, we will be learning about three-letter sounds. So, if you are ready, let's start our lesson. So, in the previous lesson, we already learned about two-letter sound. ကဲဒါဆိုရင်ခြေတို့ကပြီးခဲ့တဲ့ lesson လေးတွေမှာဆိုရင်ခြေတို့က two letter လေးတွေကိုလေ့လာခဲ့တယ်ဟုတ်ဒါသားမျိုးမှတ်မိရလားအဲဆိုရင်ခြေတို့တစ်ခါတော့ပြင်ကြည့်အောင်နော် The first one is at okay great the second word is n very good the last word is m okay ဒါဆိုရင်တော့သားမျိုးမှတ်မိနေတယ်လို့ထင်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ခြေတို့ကဒီနေ့မှာအဲ့ဒီ two letter word လေးတွေကိုတခြား letter လေးတွေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ခြေတို့အတတ်ထွက်မှာပေါ့နော် So today we will blend the at sound with another letter. Okay, let's start it now. So the first one f at okay ဒါဆိုရင်ခြေတို့ f ကကြတော့ဘယ်လိုတန်းထွက်လဲဆိုတော့ So let's do it now. At fat so do you got it okay very good ကဲဒါဆိုရင်ဒီခြေတို့တခြား letter လေးနဲ့ထပ်ပေါင်းကြည့်အောင်နော် so second word ကဲဒါခါ cut တန်းလေးနဲ့ပေါင်းမယ်ပေါ့နော် at cat very good so next word h letter နဲ့ခြေတို့ပေါင်းမယ်ပေါ့နော် at hat yes that's very good you can do this very well ကဲဒါဆိုရင်ခြေတို့တွေ let's do it together now စနေတစ်ခါလို့ပြန်ပြောကြည့်အောင် at fat at cat at hat okay very good so now your turn so can you try this word also but at yes that word is called bat but at bat yes pretty good so now let's keep going n sound we blend the n sound with another letter okay let's start it now n can it's very good so now let's try another one n fan okay very good so now your turn so can you try this word so this one n what is it n so how do you pronounce that n yeah it is called pen pen it's very good great job so now I want to ask you something so can you try m sound so I will give you the word can you try it okay let's watch this now m so do you know what sound it is m yeah it is hem hem it's very good you did great so now I want to give you some lesson ကြည့်ဒါဆိုရင်ဒီချက်က lesson လေးပြင်မယ်ပေါ့နော်ဒီက lesson လေးမှာတော့တသားမီတို့ကအတန်လေးကိုတိတိချာချာလေးနားထောင်ပြီးတော့မှန်တဲ့စကားလုံးတွေကိုရွေးပြရမှာပေါ့နော်ဥပမာဒီချက်က sum လို့ပြောရဲဆိုရင်အဲ့ထဲမှာတသားမီတို့က sum ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုရှာပေးရမယ်ပေါ့နော်ရှာပြီးတော့ဖြေပေးရမယ်အဲဆိုရင်ချေတို့ရဲ့ lesson လေးကိုစလိုက်ရအောင်နော် fan ham cat So thank you for watching and see you in next videos.
Bye bye. Have a good day.